Père céleste bien-aimé, en ce matin silencieux et serein, alors que la lumière s'éveille timidement parmi les ombres de la nuit qui se dissipent, je viens à toi, avec un cœur entièrement soumis, rempli d'une profonde gratitude. Avant même que mes pensées ne s'organisent ou que les exigences du jour ne s'imposent, je désire que les premiers mots qui sortent de ma bouche soient ceux-ci. Merci, Seigneur. Merci pour le don de ce nouveau jour, pour cette nouvelle opportunité de vivre, de respirer, de te contempler dans les petites choses et de marcher sous ton regard aimant. Comme il est précieux, mon Dieu, de savoir qu'en ouvrant les yeux, je ne suis pas seul, que ta présence m'enveloppe déjà et que ta miséricorde me rejoint, comme la douce rosée qui recouvre silencieusement les champs au lever du jour. Ta parole me rappelle avec tendresse que tes bontés se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Et c'est cette certitude qui aujourd'hui berce mon cœur, m'enveloppant de la confiance que tu as déjà préparé toutes choses pour cette journée. Qu'aucun détail n'a échappé à ta vigilance, que rien n'est hors de la portée de tes mains. Père, je te remercie pour la vie, ce présent si fragile et pourtant si précieux. Je te remercie pour l'air qui entre et sort de mes poumons, pour les battements discrets de mon cœur, pour ce mouvement silencieux de la vie qui, même quand je ne le perçois pas, continue uniquement grâce à ta grâce. Comment ne pas te remercier, Seigneur, pour ce miracle que j'oublie si souvent de reconnaître? En cet instant de quiétude, je veux simplement me reposer en ta présence. Laisser mon âme s'apaiser, faire taire les bruits intérieurs et, dans cet espace sacré, aligner mon esprit au tien. Je veux commencer cette journée, non pas seulement avec des activités et des engagements, mais avec un cœur sensible et éveillé pour te percevoir dans chaque détail, dans chaque rencontre, dans chaque respiration. Apprends-moi, Seigneur, à ne pas courir précipitamment à travers la journée, comme celui qui vit par inertie, mais à marcher avec toi, main dans la main, attentif à tes murmures, disponible à tes touchés, ouvert à tes desseins. Que ma gratitude ne soit pas simplement un sentiment vague, mais une attitude concrète, une disposition quotidienne à reconnaître que tout vient de toi et que tout retourne à toi. Merci Dieu pour ta bonté qui me précède, qui me soutient et qui m'accompagne. Merci parce que, même avant que je formule une prière, tu sais déjà ce qui se passe au plus profond de mon être. Tu sondes mes pensées, tu connais mes inquiétudes, mes peurs, mes rêves et aussi mes limites. Et pourtant, tu m'aimes d'un amour éternel, d'un amour qui ne dépend pas de ce que je fais ou ne fais pas. Aujourd'hui, Père, je désire te remettre non seulement ce moment de prière, mais toute ma journée. Je veux te consacrer chaque parole que je prononcerai, chaque décision que je prendrai, chaque geste que je poserai. Que cette journée soit une offrande vivante, un témoignage silencieux mais vrai, que ma vie est entre tes mains et que je fais entièrement confiance à ta direction. Alors que le soleil se lève lentement et baigne la terre de sa lumière dorée, je veux aussi me lever spirituellement. Je veux ouvrir mon âme pour être illuminé par ta présence, fortifié par ta grâce et conduit par ton esprit. Que mon esprit soit renouvelé, que mes yeux soient capables de voir au-delà des circonstances et que mon cœur s'élargisse pour aimer davantage, servir davantage et faire davantage confiance. Merci Seigneur pour ce nouveau commencement, pour cette nouvelle page blanche que tu m'offres. Que je ne gaspille pas l'opportunité de vivre avec un but, de rechercher ce qui est éternel, de cultiver ce qui est vrai. Aujourd'hui, plus que jamais, je veux me rappeler que chaque matin est un don et une promesse, celle que tu es avec moi, que tu restes fidèle et que ta présence sera toujours suffisante. C'est pourquoi, Père bien-aimé, au début de ma journée, je ne peux que m'incliner dans l'adoration, la reconnaissance et l'abandon. Et je te prie, reste avec moi, guide-moi, fortifie-moi et rends-moi capable de vivre ce jour selon ta volonté. Que ton amour soit mon soutien,
que ta paix soit mon refuge et que ta joie soit ma force. Au nom de Jésus, Amen. Père céleste bien-aimé, après t'avoir rendu grâce pour le précieux don de ce nouveau jour, je ne peux avancer sans d'abord apaiser mon âme et regarder avec sincérité au plus profond de moi-même. Devant ta sainteté, Seigneur, toute prétention s'efface, tout masque tombe, et il ne reste que ce que je suis vraiment, quelqu'un de fragile, limité, imparfait, mais infiniment aimé de toi. Je reconnais, Père, avec humilité et douleur, que bien souvent, je me suis éloigné de tes voies, que j'ai échoué à aimer comme toi. Tu aimes, que j'ai parlé quand j'aurais dû me taire et que je me suis tu quand j'aurais dû témoigner. Combien de fois ai-je permis à des pensées égoïstes d'occuper la place qui t'appartient, ou à des sentiments de colère, d'orgueil ou d'indifférence de souiller l'autel de mon cœur? Et pourtant, tu ne me rejettes pas. Aujourd'hui, avec toute honnêteté, je me tiens devant toi et je confesse. J'ai besoin de toi plus que jamais. J'ai besoin de ton pardon, de ta miséricorde qui est toujours plus grande que mes fautes, de ton amour qui couvre la multitude de mes péchés. Comme il est écrit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. 1er Jean 1,9. Et c'est sur cette promesse que je me repose maintenant, non sur ma justice qui est faillible, mais sur ta grâce qui est parfaite. Seigneur, pardonne-moi pour les fois où j'ai plus compté sur la force de mes bras que sur la puissance de tes mains, pour les occasions où j'ai cherché la sécurité dans des choses passagères, alors qu'en toi, seule se trouve la véritable paix. Pardonne-moi d'avoir voulu marcher seul, parfois en ignorant ton appel d'amour. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Combien de fois ai-je insisté à porter des fardeaux que tu ne m'as jamais demandé de supporter? Aujourd'hui, à l'aube, je désire déposer à tes pieds tout ce qui m'alourdit. Mes fautes, mes peurs, mes angoisses, mes incertitudes, tout ce qui m'empêche de courir librement en direction de ton dessein. Je reconnais, ô Dieu, que sans toi, je ne peux rien faire, que ma vie perd sa direction sans ta conduite, que mon âme défaille sans la nourriture de ta parole et sans l'eau vive que toi seul peux offrir. Sonde-moi, Seigneur, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie éternelle. Psaume 139, 23 à 24. Je ne veux pas seulement reconnaître mes fautes, mais être transformé par toi, être façonné selon ta volonté, être restauré selon ton plan parfait. Purifie-moi, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit droit. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Crée en moi un cœur pur, et mets en moi un esprit ferme. Psaume 50 et 1. Je sais qu'il n'y a pas de péché si profond que ton amour ne puisse atteindre, ni de faute si grave que ton pardon ne puisse couvrir. En toi, il y a restauration, il y a guérison, il y a espérance. Tu es le Dieu qui ne méprise pas le cœur brisé et contrit. Aujourd'hui, Père, je ne viens pas à toi en tentant de cacher mes faiblesses, mais justement à cause d'elles. Car je sais que lorsque je suis faible, c'est alors que je suis fort, car ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9, 10. Quelle vérité libératrice! Je n'ai pas besoin d'être parfait pour me tenir devant toi, mais seulement sincère, dépendant, abandonné. Seigneur, enseigne-moi à faire davantage confiance à ta grâce qu'à mes mérites. Apprends-moi à me reposer dans ton pardon et à ne pas être prisonnier de la culpabilité. Délivre-moi de l'autosuffisance qui m'éloigne de toi et revêt-moi de l'humilité qui m'approche de ton cœur. Que le souvenir de mes fautes ne soit jamais une raison de m'éloigner, mais bien au contraire, une dépendance encore plus profonde de ton amour restaurateur. Aujourd'hui, je désire marcher léger, libéré de l'accusation,
de la honte et de la peur. Non parce que je n'ai rien fait de mal, mais parce que je sais qu'en Christ, je suis pardonné, je suis accepté, je suis aimé. Comme il est écrit, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8, 1. Et cette vérité me donne la paix, la sécurité, le réconfort pour aller de l'avant. Merci Seigneur, car tu m'invites toujours à recommencer, tu ouvres toujours devant moi un nouveau chemin, tu tends toujours ta main et tu me relèves avec fermeté et douceur. Merci car ta grâce me trouve exactement là où je suis, mais ne me laisse pas là. Elle m'impulse à être transformé, à grandir, à mûrir, à te refléter davantage. Que ce jour soit marqué par un esprit de repentir sincère, non pas d'une tristesse paralysante, mais d'une espérance vivante, celle qui naît quand nous savons que nous sommes profondément aimés et éternellement pardonnés. Que la joie de ton salut m'accompagne et me fortifie à chaque pas. Au nom de Jésus. Amen. Père céleste bien-aimé, après t'avoir rendu grâce et avoir confessé avec sincérité les fragilités de mon cœur, je me tiens à nouveau devant toi, avec une âme ouverte, assoiffée et dépendante, car je sais que je ne peux rien faire sans ton aide. Ce jour qui commence s'étend devant moi comme un vaste champ, avec des tâches, des rencontres, des responsabilités et des défis que même si je tente de les planifier, toi seul les connais en leur totalité. C'est pourquoi, Seigneur, je te supplie, guide-moi par ta sagesse, protège-moi de ta main puissante et dirige chacun de mes pas afin que je marche selon ta volonté. Accorde-moi, Père, le discernement pour prendre les décisions qui se présenteront au cours de cette journée. Je ne sais pas toujours ce qui est et qu'est le meilleur, je ne vois pas toujours clairement les bons chemins, mais toi, Seigneur, tu sondes mon cœur et tu connais l'avenir avant même que je ne vive le présent. C'est pourquoi je te prie, ne permets pas que je me laisse guider uniquement par ma propre logique ou ma compréhension limitée, mais que, en toute chose, je reconnaisse ta souveraineté et que j'écoute ta voix douce m'orienter, comme tu l'as promis. Tes oreilles entendront derrière toi la voix qui dira « Voici le chemin, marchez-y ». Ésaïe 30, 21. Père, donne-moi la sagesse pour bien gérer mon travail, pour accomplir avec excellence les tâches qui me seront confiées. Que je ne sois pas mû par la précipitation, l'anxiété ou la peur d'échouer, mais par la sérénité qui vient de la certitude que je fais tout pour ta gloire. Donne-moi de la force lorsque la fatigue voudra m'immobiliser, de la patience lorsque les contretemps surgiront et de la créativité pour trouver des solutions dans les moments de difficulté. Je te prie aussi pour ma famille, Seigneur. Protège-les, garde-les de tout mal, et que ta présence soit sur chacun d'eux comme un bouclier infranchissable. Que l'amour soit la base de nos relations, que la compréhension l'emporte sur nos différences, que le pardon soit notre pratique constante. Fortifie les liens qui nous unissent, Seigneur, et éloigne de nous toute semence de discorde ou de froideur. Apprends-moi à être patient avec ceux que j'aime, à écouter plus qu'à parler, à comprendre plus qu'à juger et à tendre la main avec grâce et générosité chaque fois que cela sera nécessaire. En ce jour, Seigneur, je te demande aussi pour ma conduite, mes paroles et mes actions, que tout en moi reflète ta lumière, qu'il n'y ait en moi aucun espace pour l'arrogance, l'impatience ou la dureté de cœur, que je sache répondre avec douceur, agir avec humilité et marcher avec intégrité dans chaque lieu où je me trouverai, que mon comportement témoigne de ton amour, même quand le silence sera nécessaire, que mes actions soient au la cohérentes avec la foi que je professe et, par-dessus tout, que je sois un instrument de paix, où que j'aille. Délivre-moi, Père, des dangers visibles et invisibles, des pièges que je ne peux pas percevoir, des tentations qui cherchent à m'éloigner de ta volonté. Garde mon esprit, Seigneur, pour qu'il ne soit pas envahi par des préoccupations inutiles. Garde mon cœur
pour qu'il ne soit pas corrompu par l'orgueil ou l'amertume. Garde mon corps, afin que j'aie la santé et la force d'accomplir avec succès chaque mission que tu me confieras. Au milieu des rencontres que j'aurai aujourd'hui, des paroles que je devrais dire, des décisions que je devrais prendre, que je n'oublie jamais que tu es la source de toute sagesse et l'origine de toute direction sûre. Ne me laisse pas marcher sur des chemins incertains, ni être guidé par des conseils trompeurs, mais que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Et si, à un moment de cette journée, le découragement veut me visiter, ou si le doute cherche à affaiblir ma confiance, rappelle-moi, Seigneur, ta promesse. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens par ma droite triomphante. Ésaïe 41, 10. Que cette certitude soit mon fondement, mon refuge, ma sécurité inébranlable. Père, enseigne-moi à dépendre de toi, non seulement dans les grands défis, mais aussi dans les petits choix du quotidien. Que je ne me confie pas dans la force de mes bras ni dans la prudence de mon intelligence, mais que, sur tous mes chemins, je te reconnaisse et que je te permette d'aplanir mes sentiers. Proverbe 3, 5, 6. Que je ne m'éloigne jamais de ta présence et que je n'oublie pas que je dépends entièrement de toi. Enfin, Seigneur, je te remets ce jour qui commence, faisant un témoignage de ta bonté, un reflet de ta grâce et un terrain fertile pour que je croisse en sagesse, en amour et en service. Que tout ce que je ferai aujourd'hui soit pour ta gloire et qu'à la fin de cette journée, je puisse me reposer dans la paix de celui qui a marché avec toi à chaque pas. Au nom de Jésus. Amen. Père céleste bien-aimé, en ce moment de recueillement et d'abandon, j'élève mon esprit vers toi, conscient que la journée qui s'ouvre devant moi peut m'apporter non seulement des joies, mais aussi des défis et des afflictions. La vie, Seigneur, est un terrain où s'entrelacent des instants de paix et de lutte, de calme et de tempête. Mais, en toute chose, demeure inébranlable la certitude de ton amour et de la fidélité de tes promesses. C'est pourquoi, avant même que la journée avance et que les vents contraires ne soufflent, je renouvelle ma confiance en toi. Je sais, comme il est écrit, beaucoup de maux atteignent le juste, mais de tous l'Éternel le délivre. Psaume 34, 19. Je ne me fais pas d'illusions sur un chemin exempt de douleur, mais je me fortifie en sachant que je ne serai jamais seul. Qu'en chaque épreuve, tu es mon refuge, mon secours toujours présent. Et même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Psaume 23, 4. Voilà l'encre de mon âme, ta présence constante, qui ne dépend pas des circonstances mais de ton caractère immuable et de ta promesse infaillible de ne jamais m'abandonner ni me délaisser. Seigneur, aujourd'hui, je veux déclarer, avec la confiance que ton esprit me donne, qu'aucune adversité ne pourra me séparer de ton amour. Comme le dit ta parole, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Quelle vérité glorieuse, quelle consolation sublime. En Christ, je suis éternellement en sécurité, éternellement aimé. Aucune accusation, aucune chute, aucune perte ne pourra révoquer cette certitude. Ton amour est mon abri, ma forteresse, ma paix qui surpasse toute intelligence, même lorsque le monde autour de moi s'écroule. Père, quand l'anxiété tentera d'envahir mon cœur, que je me souvienne de rejeter sur toi tous mes soucis, car tu prends soin de moi. 1 Pierre 5, 7. Quand la tristesse menacera d'obscurcir ma vision, que je lève les yeux vers les montagnes et reconnaisse que mon secours vient de toi, qui as fait le ciel et la terre.
Psaume 121, versets 1 à 2. Quand mes forces sembleront épuisées, que je me rappelle que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils s'élèvent avec des ailes comme des aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Seigneur, que ma foi ne dépende pas de l'absence de problème, mais de la connaissance de qui tu es, le Dieu tout-puissant, le Père aimant, le Rédempteur fidèle. Augmente ma confiance, même lorsque je ne vois pas de solution, même lorsque la réponse tarde, même lorsque les portes semblent fermées. Accorde-moi la grâce de rester ferme, de persévérer dans l'espérance, de croire au-delà de ce que mes yeux peuvent voir. Que je me souvienne, jour après jour, que les tribulations présentes sont légères et passagères, et qu'elles produisent pour moi une gloire éternelle qui dépasse infiniment toute. 2 Corinthiens 4, 17. Que cette espérance éternelle me fortifie, me remplisse de joie et me conduise avec dignité sur les chemins de la vie, sachant que ma citoyenneté est dans les cieux et que mon âme y aspire. Aide-moi, Seigneur, à ne pas murmurer au milieu de l'épreuve, mais à t'adorer avec la conviction de celui qui sait que ton dessein est toujours bon, même lorsque le processus est douloureux. Que je puisse déclarer, même en pleine affliction, comme le prophète, même si le figuier ne fleurit pas, si la vigne ne produit rien, si le fruit de l'olivier fait défaut et que les champs ne donnent pas de nourriture, si les brebis disparaissent d'office de l'enclos et qu'il n'y a plus de bœuf dans les étables, malgré cela, je me réjouirai en l'Éternel. Je tressaillirai d'allégresse dans le Dieu de mon salut. Habacuc 3, 17, 18. Oui, Seigneur, que la joie en toi soit ma force. Que j'apprenne à me confier en ton temps, en tes voies et en ta souveraineté, sachant que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Romains 8, 28. Que cette certitude soit le fondement sur lequel je bâtis ma journée, même si elle se présente incertaine ou menaçante. Père, je te rends grâce, car en Christ, la victoire m'a déjà été accordée. Comme il est écrit, grâce soit rendue à Dieu, qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. 1 Corinthiens 15, 57. Cette victoire n'est pas le fruit de ma force, mais de ta grâce. Ce n'est pas mon mérite, mais ton don. C'est pourquoi je peux lever la tête, aller de l'avant, affronter tout ce qui est nécessaire, sachant que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, 37. Que cette confiance m'accompagne à chaque instant de cette journée. Que, même si les larmes coulent, elles n'éteignent pas la flamme de l'espérance. Que, même si les portes se ferment, mon âme ne se décourage pas. Que, même si la réponse est non ou pas encore, je demeure ferme dans la certitude que tes plans sont meilleurs que les miens. Merci Seigneur, car je peux affronter les afflictions avec foi et traverser les tempêtes avec espérance, car j'ai ta promesse. Dans le monde, vous aurez des tribulations, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et c'est sur cette victoire, déjà assurée par Christ, que je m'appuie, que je me repose et que j'avance. Au nom de Jésus, Amen. Père céleste bien-aimé, en terminant ce moment de prière, mon cœur se courbe une fois de plus dans une profonde gratitude. Qu'il est bon de savoir que je peux commencer cette journée en te parlant, en te confiant chaque partie de moi, en me reposant dans la certitude de ton amour fidèle et éternel. Merci Seigneur de m'écouter, de m'accueillir, de me soutenir. Merci pour ta présence constante, pour ton esprit qui me console et me guide, pour ta parole qui éclaire mon chemin. Comme il est écrit, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Je sais que je ne marche pas à l'aveugle. Je suis conduit par ta main ferme, orienté par ton cœur aimant. En cet instant, pleinement conscient de qui tu es et de qui je suis, je te consacre totalement cette journée. Chaque pensée, chaque parole, chaque choix, chaque pas.
je remets tout entre tes mains, avec le désir sincère de vivre pour ta gloire et selon ta volonté. Que cette journée ne soit pas conduite par mes impulsions, ni façonnée par les circonstances, mais dirigée par ta main souveraine et gracieuse. Je te remets, Seigneur, mes intentions et mes projets. S'ils sont selon ta volonté, confirme-les. Sinon, défais-les, corrige-les, réoriente-les. Mon plus grand désir est que ton nom soit exalté à travers ma vie. Père, je te supplie maintenant pour une transformation continue de mon être. Je ne veux pas seulement être réconforté par ton amour, mais être façonné par lui. Je ne désire pas rester là où je suis, mais grandir, mûrir, porter du fruit pour ton royaume. Ôte de moi ce qui ne te plaît pas, taille ce qui empêche mon épanouissement et rends-moi fécond, comme l'a dit le Seigneur Jésus. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Jean 15, 5. Renouvelle mon esprit, purifie mes affections, fortifie ma volonté, afin que, chaque jour, je devienne un peu plus semblable au Christ. Que ta grâce me soutienne dans ce processus et que ton esprit me rende capable de vivre une vie sainte, intègre et remplie d'amour. Seigneur, que tout au long de cette journée, je sois attentif aux occasions de semer le bien, de tendre la main à celui qui est dans le besoin, de consoler l'affligé, de pardonner à l'offenseur, d'aimer sans mesure, tout comme j'ai été aimé par toi. Que ma foi ne se limite pas à des paroles, mais qu'elle se manifeste de manière concrète et transformante afin que quiconque me rencontre puisse percevoir ton reflet en moi. Et si, au cours de cette journée, la faiblesse me visite ou si les tentations tentent de m'éloigner, que le souvenir de ce moment d'abandon me fortifie, que je me souvienne que je t'ai été consacré, mis à part pour ton dessein, soutenu par ta force, gardé par ta paix. Merci Seigneur, car je ne marche pas seul. Tu marches devant moi, comme un berger qui guide et protège. Tu marches à mes côtés, comme un ami fidèle qui ne m'abandonne jamais. Tu habites en moi, comme un père aimant qui me soutient et me fortifie. Je réaffirme maintenant, avec toute la sincérité de mon cœur, ma vie est à toi, mon temps est à toi, mon histoire est à toi, et il n'y a pas d'autre lieu où je préfère être qu'en ta présence, sous ta protection, abrité dans ton amour. C'est pourquoi je vais en paix, je vais avec confiance, je vais avec joie, non parce que tout est parfait, mais parce que je sais que tu es parfait, non parce que les jours sont faciles, mais parce que ta grâce me suffit, non parce que je n'ai pas de combat, mais parce que ta victoire est certaine. Je déclare avec foi et conviction, l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ? L'Éternel est le refuge de ma vie, de qui aurais-je crainte ? Psaume 27, 1. Avec cette certitude, je lève la tête, j'ouvre mon cœur et je fais mes pas, confiant que rien ne pourra me séparer de ton amour. Et ainsi, je marche, en paix, car je suis entre les mains de Dieu, dans l'espérance, car ses promesses sont fidèles, dans l'amour, car il m'a aimé le premier. Amen. Que le Seigneur, qui a fait les cieux et la terre, bénisse ta journée et te remplisse de paix. Va, et vis comme celui qui a été profondément aimé et appelé à transformer le monde.